Gurpai gurpai bador mase mai pai. Riyang riyang khikrok kewang kewang. Debbarma Debbarma nwhwini sipak kwma. Buru buru nini khikobo nok si bwthangma bai yo buru. Bah, chalai le hande tabo. Chalai le hande. Buru phwriyang phwng. Are kok ani kok khna di. Twma aswk kaijiya, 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 kaijiya ma ba kok bai ephil lai rok. Ha? Nini gyan kwrwi bai khana? Pura clear khaiwi bwsai khna ya. Uje buru riyang. Thasa pha ang tongthung, alka pha ang tongthung, riyang bai buru thasa pha ang tongthung, alka pha ang tongthung. Bo tong mungsa problem wngya. Hai phano jeta Debbarma pha ang khna. Borok le age khna ya kho bole. Age bo purbe thingle bo tre sapo si khna thrang yo. Are bangwi si ma samo age bo purbe bole buru rok hile jati khnai phaiya ta si khna o. Amo hai khe Debbarma rok o sir Ranjit rok phano kok thaiya thani sakha na. Khnaya ba khnaya sana ta do buru tong khana abono age ba khnaya. Ge khnaya hin sana ta bo kok thaisa samano si. Ai tak riyang tongma do hai. Sudu walai boni mas kaisa naituk lai tong si. Hai khe chaya khobole brother. Kisa ani kok no khnai dai gra di. Nirok ni bo ta ang Tiprasa ni buru rok no sai khnai riyang rok no. Nirok kok sama bo belai chaya, chaya samani tong si do. Nirok ni separate teparate mungsa kwsi kwrwi asole. Bo nirok kok samani thaisa thainwi ya bi ekdom chaya, chaya samani tongo. Je tei bad baki Tiprasa rokno buchioi saya, sa rwngya, swngkha khe sido, ang le bono si sokya, ang le bono samaiya, omtai khe sago. Hingke jeba haiya hojak phuru khe tama swrai, sini buru no naisirwgwi, sini riyang no attack khai, sini jati no swkwlwgoni naigwi bo tai khe songma sokpai. Hingke o kok kaham khe swngjak phuru khe saya. Aswk hai se. Hingke bomo tahai jaga go nini kok samani chaya, tak ang tini clear khe sai khna rwnai. Omo ang tak jora twi buru no bo haya hwnya kho, riyang no bo haya hwnya kho, Debbarma gutpai je no phano ang haya hwnya kho. Sudu nirok kok samani chaya wngmani no si. Oro chwng Tiprasa poster thekha, Facebook rok, social media go post khaikha. Chwngno Tiprasa yo, chwngno bru sei, bru, bru, bru. Omtai khe baksa sanai si tongo, riyang ni bising. Hinkhe bwtai rok hinkhe naisirjak sinai na ble, hinkhe Kokborok si Tipra go joto si sai tongnai ble Tiprasa ba. Bo si oro bahai hwnkhe langkha. Chwngle Kokborok sayo, Kokbru sei, Kokbru, Kokbru. Social media, gan, music hwnde pura Kokbru. Oro bo chaya wng philangkha. Hinkhe tei ta buru. Buru simi khe si ADC wng khe buru ADC si ma muchuk philangkha pho. Oro bo chaya wng philangkha. Borok simi hai alka khang, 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 khang. Mane 19 dophani bisingo bo borok durjak ya. O TTADC joto Tiprasa ni ya diba. Bono bo borok wngya, alka si borok ma muchuk phinai. Hinkhe Kokborok bo saya, Kokborok si sasinai. Bo tai khe nirok samani je khakjak, khakjak, khakjak khe nirok ni simi se khagwi alada. Bo tahai si nirok ni kok khe asol khe chaya wng tongo do. Omo ang tini clear sai khna rwna. Doa buru age tongpha tongphana kwrwi phang tongphana tongnai, buru tongnai. Ne dogo bang kisa misa nugo buru tongo, age buru dopha. Sigwi, apani no pura kokno clear khaigwi sai khna rwmaya. Oro si kok kisa le pher to. Sigwi, no bomtai musu, bomtai san. Suddu walaigoni, sini borok bai borok walaigoni kaisa si kajia naitok tonglai sigwi. Hinkhe tabo kok taisa sai khna rwnai. Tabo aswk buru buru hwnwi salai tongkha nirok. Hinkhe o ta montango buru dopha, buru dopha hwnwi sai tongmani. Ta montango bo to buru ni jaga ya si, deba. Oro si forester wansa kwbangma sei phai si tongkha. Bono pojonto si aswk buru buru sini, buru buru sini, Riyang Riyang hinwi o khoklai tongma si. Tei alka jati rokno hamya hwnlai tongma si. Bono sadharon, bono sasi help khailai maya, help khlailai maya bono sasi. Hinkhe norok bomtai buru dopha kwlai kha, saha hinkhe. Yang wansa rok bai swijak tong kha, nwng khe bwlai no mungsa thaisa bai salai maya. Abas kintu ba kok thaisa ani kok khna di. Tabok buru rok, buru rokni jaga montang oro wansa rok, forester rok, police rok sei tongo. Oro je jaga no phang buru Riyang tongnai, borok kaisa se oro phaidi chiri khok lai. Tei alkani borok rok buru Riyang mungsa kok thaisa bwsa phaiya. Kintu ba Debbarma, Jamatia tei alka jati kwbangma tak phano kasong tongo. Thangnai. Thangnai montango kasong tongo tak phano. Omo sini Tiprasani jaga si hwnwi. Omo tai khe support khailai thai. Boni rok bahai puang puang, omo sini buru sai, omo sini Riyang sai. Are, jati no haja khe, buru Riyang no haja khe, sikang jati ni, omo jati no thik khai nang rale, omo no si. Sadharon montang kisi sasa hathai no sini rok. Buini yak ni no segwi si na maliya, nije si khai maliya. Bo si buru ni ADC sai tongkho. Bono swba loi khomo buru ni ADC rok phaisinai ba nono. Biyang bo buru ADC buru jaga tong. Bo tai ke hwnkhe tak bo Jamatia sale murkho. Bo msukhi kwlwi chanai ma sei. Tak ano haiya hwsinai ta. Omo haiya hwmani ya. Omo ang thansa ni kok sama si, thansa ni no kok je sai tongmani bo chaya. Sai tongmani si. 10 theke 12 jona ang buru Riyang no swngnaijak. Nirok o buru ADC san hwmani le bongtai bongtai bini sajak. Bo ani bepar ya, ang bono samaya ata. Tei alka no swlai khe swngnai di. Ang tai khe sa. Ge tei o buru bai Riyang bole tama khe pherlai, bole bongtai bai. Bono bai ang siya, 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 siya. Ai, please, please, please. Ang tai khe. Abo bono ang si. Buru Riyang bo thansa jati. Bujikha de, buru hwnkhe kaisa bo jati kotor. Riyang, Tripura bo to kwbangma Riyang buru si kwbangma population ni bagwi chini Tiprasa ni bising bangkuk tongma ba. Borokni tongo. Sorkhi, toimoi, meska, koimoi, chengmei, peiten kwbangma no tongo. Bono ang sigwi. Hinkhe norokno ang kok ta sagwi. Buru ADC, TDC rok hinwi sanai yagwi joto thansa khe bachalai hai khe tabuk montang seijakna hai rokno bwswk si kha tongthokno. Jodi si tabuk o montango police rok wansa rok sei phaimani. Chini Tiprasa police borokni jaga go omtai khe sei hai khe wansa para chukti kuthumgwi hai chini Tiprasa police no yokhaknai bai yokhaknai seba, butharnai bai butharnai seba, da bai tanai bai seba, bo tai khe khaigwi gari rok hor sok sagwi agi pairi paijakna ha. Bwsa agok rak ya khe. Are chini Tiprasa area bo sai o hachal mani police kisa sa phai mangwi. Bono sa chwng khai maya. Ha? Borok area bo police twi thang nai le jaga sei nai le. Gari sano, police gari sano. Phirok maya hi chole thung phaterwi rwjak mane hor soksai petrol loi. Ei, omtai khe thansa wngwi kasong thai. Ake si buru jati hundi, ake si Riyang jati hundi, boni pore si, ake si Tiprasa jati hundi. Boro hai tak wansa bai seijak mano bole khe kasong maliya. O sini Tiprasa bai kisa sa buru kwrwi, jati kwrwi, Riyang kwrwi, kisa thaisa hwnjakma ma sai, musuk swi murkho turkho, o raja no pojonto si. Haya hwnlai si ta. Omo ang kunu Riyang buru no naisirwi kok samani wngya kho. Omo kaisa explain khaima ko sini omo. Bujikha de, explaining khaima ko sini omo. Kunu tak jora ang haya hwnwi saya, mane nono omo tai khe sakha ta, omo tai saya gwi, omo tai wngkha khe belai khe sakha mung ni sama ko si. Boro tak o Peching pachang uklogo u mayung khikrogo je swi swngma hai khe sanai buru rok tak ano comment haiya kwbangma se khainai nai tongdi. Je businai, je lekha kwrwng, bo khe ani kokno lai rwnai, je gyan kwrwima, bo musuk khi chanaima, bo bumano khoi tongnaima, bo hai rok le ano hamya comment se khaisinoi. Dumbulni Narkra Bagan hwndi, Unakoti hwndi, Bormura hwndi, kwbangma se borok bo tai khe private je CNG ni wngtai tongmano kwbangma kobja khai seinai bipha. Omo khe kaisa oro montang sini Tiprasa bono kisisa khai tongmani. Bono bo seigoni tang nai tongo. Ta jotono thansa khai bachai hwnkhe boroni Greater Tipraland, boroni lwi Tipraland, sadharon montang hatai thaisa no si. Narwk maya, boroni Greater Tipraland rok tong si, Tipraland bo kwrwi, Greater Tipraland bo kwrwi. Montang thaisa no si, narwk bai ya de, boni kwrwi si Tipraland, boni kwrwi Greater Tipraland. Baje kok rok.